Rimchaksoa sakantiko ia angni gitalgipa vlog video-na, nigimin na·simang nienga sakantian SSTV channel-ko, nigimin da·alde mikka waa nigimin mamung kam ka·na man·jajok, chirang dakpile dal·a. Da·o chinga Simsangko nina re·angengamo dakpile dal·a. Na·simangna mesokatna gita man·gen. Nigimin chingode Simsang dal·oba bridge-rang dongkujani gimina ringrangkosa chokuenga. Chingode ringni agana, na·simang maike agangen, comment-o aganataibo mo. Chinga da·o ring choagamoko na·simangna mesokatgen. Skul bi·sarangba dakpile kosto ong·enga. Chingode MLA-rangba tol·e tol·esa dolongrangko man·gen na mai dakgen na ine vote on·na man·jokode uan tol·aia. Dolongba dongja, maiba dongja. Bisa, bisa bang·ide, chontona.